Қош бол енді, сені сүймей өтермін. Мәңгілікке ғайып болып кетермін. Мына жалған дүние екеумізді табыстырмай кетірді. Сені қимай қоштасамын өзіңмен. Қайтеменді бұл жалғанға көнемін. Махаббатым, бір өзімді аңсадым. Бір сәткеде ұмытпадым өзіңді. Сен ойлаумен таңда тұрып бүгінде. Қош бол дедім. Бір өзіне мен бүгін. Көрген кезде танымай-ақ өтейік. Бір-бірімізді көрмей-ақ бір кетейік. Қош бол енді, менің сүйген аяулым. Елесіме айналмашы сен бүгін. Сені сүймей өтеді бұл жүрегім. Жүрегіме маса берші сен жаным. Ұмытайық, кінәмен ендемессің. Кінәлі болып қалған едің сен өзің. Мені тастап басқа жанды таңдадың. Таңдауыңа қарсы болмай кеттім мен. Бақытты өмір сүрерсің деп ойлаймын. Саған бақыт тілеп өтем өмірде. Мені ұмыт, бақытты бол сонымен. Енді сенің жүрегіңде жоқпын мен. Қош бол енді, менің сүйген жарығым. Сені ұмытып жаңа өмір бастаймын. Өмірде мына кезіксек, қарамай-ақ өтейік. Мына менің жүрегім сені сүймей кетеді. Жалған мынау махаббат ар азабын өртейді. Өкінесің, білемін, бірақ тым кеш жарығым. Өкінгенмен пайда жоқ. Оралмаймын саған мен. Қош бол енді аяулым. Мені ұмыт мәңгілік. Қош бол енді, ұмытайын мен сені. Сен де мені ұмытарсың бір күні. Махаббатқа берік емес жүрегің, жүрегіңнен шығарарсың бір күні. Махаббаттан жаралмаған жүрегің, қош бол енді, қош айтсамын сенімен. Жолығар менің де бір аруым, жараланған жүрегімді жазатын. Мәңгілікке серігіме айналар. Қош бол енді, бақытты боламын сонымен. Жаралан бас сенің де бір жүрегің, мен де сені ұмытайын сонымен.